माइजासाखा बाजाराव थांजाव याखौ बुंनि ताखुक ताइ बुखुक सं रांचाकनि हायनो हाय कथर हाय गोबा आथुखिरि हाय गायसा सों सासा अबाहायनो थाइ सेन्टार इफोटा प्रेयार हेरिं सेन्टार ओ सेन्टार न गोथां कायथनि बागै जे मोथांजाकनाय रक जत लुक रक न रांचाकनि ताखुक ताइ बुखुक सं अर फाइ कलाइ फाइजा आमनि बिसिंतैनो जतनो मोथांजागै तंमानि मांप्लि कासै फाइया दिने हान्या हायचों मांप्लि कतालको नंनि बिसकांगो फुनुंनानि बागै नकबर निउस सिगां आबुगै फाइजा गबबो हायेंखा बबो हायके फाइया ब कामिनि फाइया आबो किसा पुइलावनो सिनि मुं नालायनाय स्पिड मामला गरगरा मानक खातङैना सावै फाइया जाफ्राने आसामना बल फाइया दिखाइ त Ini ketang Bible sawo pakai jor orang kaya sakawaya jor kau kamai ini bini hamya hantung ish haleluya pakai jor haleluya men ini haleluya berawa pakai jor haleluya amin haleluya amin haleluya ini satu yang Haleluya Jesus. Haleluya Jesus. Sebagai pakai jor. Ini sakni matai dunia. Jadi orang tu kai tongai. Jadi orang maningan nos tu kai tongai. Apa kai jor. Haleluya subrai. Ini kesah pakai jor. Ini molo bom hai dia di bima kesah kenca kawang tong subrai omni bagai bod doktor ko naijang soka bod doktor ko naijang ahipun hamia pakai jor tabung ini yakung yak pangop hai subrai tang ini yakung yak pangop pakai jor haleluya amen haleluya subrai asal rapat Tuhan Haleluya pakai Raya no susani thaya kuya sango bo phaija bo kai tor asoi phaiwa samna kai tor bon sani ro kai tor bo haroi agen haike nugoi bo ore mana te samon khai man service ni samon khai mana te ni hamari khai di kai tor Bonong bono agi hai. Bono sugar mara ko kai to. Bono nangmas kai to. Namoi kai to. Poribara susi sonsar bai bai kasa. Musuh kusabai tong manani bagai ini. Borok kai to. Boni ku bai masam na a borok to ka kasa. Sunai ang kasa.
Subadi, ini hamba Nazaret Jisni mengwaya pakai jentani surya. Halo subrai, halo kaito. Asal sangka tiada itu bising ini ketatu bising ini. Apa boleh? Oh haleluya. Apa itu? Ini sangka tiada itu bising ini. Dosa paling udah sekolah. Ya paling yang aku sebut. Sobrai jisu, bakong mai kini, buman ka, nang interview nalai. Ke buku ngapilio no ambai. Nini kami boroni. Ani kami ke birudas kami. Nini bumo. Ani mungkin maloti lupini. Neng tam ni bagi pemeni tam mani. Ani kuntu hamia ni bana thong ni bagi payo ang oro. Hamna bagi ni payeta. Hamna bagi. Besok din unggai neng mana kuncu na thong mani. Bisisa ni barang ka. Ang okuma hai ing tong mani ta ko. Neng pemeni besok baluka. Tini ba atholo din ka ka. Athro din iya gulo neng besok tonggai hamka ro sentero. Oro tongai da. Oko ek sapta tongai na ang kisaksa hamka oro hamai tongka. Ngai tabuk he ko hamka ta taibo. Ekdom clear dang kata. Mokro mi himalo hamai thang pai ka oro pai ang. Beba ham pai ka. Boro pai ha. Koro kon nok thar pai ham kata. Boro? Jisuni nok thar pai ham kata phora ka thar man. Nini bekau tawan sumung bobo hai ingka. Kono wan sungma ka hamno. Ka hamno. Agi rogo doktor hai ke ba ocai rok bai neng gedal ka. Ocai bai gedal ya. Gedal ya ko. Ke neng oro pai hamani bising tei neng tabu tamo bono mane nini bekhani hamjung tom ya permani. Kai to na hambai maru ta su ang hamyang itong mani oro pai ang hamani kai to na ang pai phle hambai kha bai khu bai hambai ya phalo kai to na hambai. Achana. Belaikin wana ma singcha. Neng asai dorom sinda. Jorom khai ngono tong. Joromon simino. Joromon ni siming ya oko bisisa ni bara ka bis abo bosoron khana abu mere mute malia ngke oko bisisa ni bara kha to ang o ma tong manita. Belaikin wana ma singcha. Obono sungmung asai jak. Abono lukro jotono nogoi jotono khaprun lajak o center ni bagai jingo bahnya tini mangplik hanya hainong ni buskango tubujak obongkha chini bokongkha nathong goi kitchabono khunju khnaliya yagani gani khnaya na yagani gani tam kha tongkho tabu khna bai khata khna bai na tabu khna bai kha tabu kho bebang khna bai kha hne clear rangkha hne tabu bo o ifuta je o center ro bini boba haike hamjamung yaparka omusukni saimaliya chini bokok gchabok sung bini next sung thanglai tai khoroksa boba hai engkha engke nini le tam boba hairong phaimani nini bung sagari kisa ani bungkha onita de burma bo kamini phai kalinokorni tam ngai phaimani yakong maya himai bo maya yak bo maya hanai busuk balokha ek bosor Oke, apa nih lo dokter aku tangka naik bekia hangga hamia dokter aku tangai busuk balok itu yang kena emne angken nok li lashuina yo dokter tangka private doctor ga hai angam dikhe nogo phai borok ba ano bitirok ro phai indishon boru ga angbo o kisa himma puruka ang himai thango gari reserve rok nawoi rang rok le busuk bai khani ni dokter tang emnele bisile bailiya na 40-50 হাজার rok baikena kenangle oro je o center bobo haike sok pakya baiki khnai sok pakya ano borok masa youtube phono ko dikhe hengkai himdi jaga ho nei bose ano tunui klang phayo abo hita gni nokni borok to tongro oro tong ani busala ni busala tongo bo bazaru da thang paikha chidu samia nang tabuk ni je abo hai nang kalait ma tongmani je himaya mani mani nangni bukhaw bobo hai ma tongkha oro phaiye nang boro phaiya ro omo bo center bo sedema ipatan ka ngke nang oro phai je hamani bising tei nang tabuk tamo nini message bobo hai tongnai nang tang ko boknai
ang kahai burok bo tongkai orono phaipai di je hamya chaya tongnai rok jotono phaipai thong ya singnan nung tabuk hamani yagulo nini khawo bobo hai tabuk bobo hai ma tongkha nung ang kaham nong jakha oro haye hei belekhan no kaham ang jakha oro phai ekdom mane khushing kha hai blena do hambai engke kaikile tang mani kok mai kok mai yango bumung kheni ni Purnimana Devarma kami kami nini kami Champanagar Saraswati Para champok nogor ni na nung khe kok mai yang mani ta busuk balo khane Bari aku bis pan kaya kona hot chakango kok mai yango oh 20 din phong kaya engke nung 20 din phong kayo nung bo bahai ke sok pakya ro chen to Om hage boi media aro phunuge tho thang nai na phakata oh hasina engke nung oro phai meni busuk balo kha o chen to ro busu ba sukwa sunba sapta kaisa pajin 5 din kha engke nung tabuk je amse kok khna ya ngi tongmani kok saime ya ngi tongmani nung o chen to ro phaiye tabuk kok saiman mani nung tam kok reply nai mon tong thokatang tong thoka tam no tong tho tehar aram nakha saba aram khaire kan no ani memta ha sabo nono sab tong thor ka nono sabo kubuyu tlang kha ani ha aw a khapangni takhuk tai bukhuk chong bong kha katal phai drop ba oroni mane ashik saime ko oro je ifuta prayer healing center ro je phayei mothangjak bai mani kubui lamao je kuchung athukire hayo je phaibe mani pohoro phaibe mani tabung mothangjak kok maya pu ani kaiki nge busu wan ma singchang tongkha kok saimeya bo bangai thangka hani blena bo bangai thangka na bobara sa tengya sek sama no hata saya tang to sayata tabuk sa sakha kisa sakha tabuk sakha na mai chanai hla mai chanai tag mansuka mai chanai si hingkang ka to mansuka no tai thilia bo tai thilia na na tai thilia mai si chanai hinmang kang ka to tai thilia abusmen awrang chani takuk tai bukuk song sing obahaino sing uram oroni update ma phunogo obongkha jompui bolok baikhe khobjak Krishna Kamal Para Sangkoma Bari o thai ingkha Ifuta prayer healing center gachini oro baitongo bono naikeni khlayo bini bumungkha ba Monjurani de Burma gachung tabu bani khukti bo chung silainai bobo haike bo oro naikeni khlai tongkha bobo haike ruk sugrongna hamrui tongkha busuk jona rok khangkha lukrok phaimani tabu sak jora bini khuktinyo chung silainai bani khukti bani pilno lamso hambai kathang kai chano tini hanya hai media song norok oroni kahini kothomano norok sanani sinani ni phaimani bagai norok nang hambai marwo tini sakpaimani bagai ang tam sanai eko lukurok tai rugirok ni thanino norok proman manai tongkha o jagani kogrok no o jagarani samungrok no tabuk khangke kwbangma no rugi phaijak no 20-30 jona rok hingano rugi phaijak hingka sirjak thanai rok bai hingke to tini 50 jona na 50 jona rok eko kao tini ni rugi rok এমনি 30 সাল তিনি তো রবিবার বলে না 19 তারিখ 17 তারিখ হানি বলে না ইনকে তিনি নি সাল বছর রোগী রক ফাইকে না তিনি বছর রক ফাইতং ko dino ko thanai শুক্রবার হংকে 110 জন আংখা 110 জনা ফাইयो 110 জনা রোগী ফাইকা হংকা আবনি সকাং হংকা 70 জনা 70 hingke miya bo paraino 60-70 jona rok kawono miya bo tini to ko paraino 60 jona 70 jona nangano buri ro a rugi rok tini tongjak bo tongo tini je oro asuk tongnai ro bebang rugi ketal phani rok tini oro phani rok bebang rugi ketal je ang bokhorok romoi suimani borok bebang rugi ketal
hingke mia horo hingke horni bartao kaisa phaio kilani bo ekdom kwthwi hama humo kwrwi amo haike bono tubumani bo haipano norok tabuk naidi bono bo tao asugui mairok sakha asugui no tongkha Tote tongo. tongo Tongo. Oron tongo. oron tongo haipano angle manya kaitor si borok no snamnai kaitor si borok no khlainai ang sudo kaitor dagimano ang khnawi khlai tongnai asukse Hingke je tabuk lukorok nini je o center no tui lukorok kwbangma joto jaga no hayung gonang je lukorok je tongnai rok hai keba kubun hasteo phonongkha joto jaga no baro thaktoni je lukorok je tongnai rok nini o center ni tui belaikno mane pisar jagai tongkha joto lukorok no nugui tongkha borong ni tui je nukhungo hamia chaya rangri subailai doctor ogo thangai pranyo rang kwbang kwbang burung burung rusin ruoi tobo phansa hamia langma choi thangbayo goro hongke bisi tongna bunangya go doctor ogo thangka hangke tobo sapta mas 2 mas tongphonsa hamia goro ninoro je khanamani hingke nokha salni saltam tongkha hangke cha hamai thangoni khnao gnung tabuk lukorongno nini message bobo hai tongnai ang lukorongno message rana hayangni bwsarokno ang okogrokno no sana musungo okogrokno na ang pirna musungo je ano kaitor samung khairimani tei kaitor dagimani tei ang tabuk bo ang 2006 ni sime tabuk sobi jara ang khaino tongkho abono hayangni bororokno dukho kosto birman borok yokthung phiyok jakthung borok mathang jakthung hnibo ang suribo tongo ubas tongo suribo tongo hingke nini o center rok phainani hingke bobo haike phainan nang mane hati rok nini bwskang rok tam tong bobo haike phaijana kisel location sekhna hambai o ipata per healing center ro phainani hingkangkai kwbangma bororok ano phone lekhayo ke Shanti Bazar ke Korbuk ke Rosiabari hingke borok phainani hingkangkai biangti phainai bomti ke phainai ni borok ano sele sunghoro hingkang Jampui Sambar Bazar Krishna Kamalpara ipata per healing center hne phaidi hne borok no sata khoi ni phainai hingke ba Champong Nagar te phaidi hingka Agartala ni phainai hingke ba Khomolong te phaidi hingka yang Shanti Bazar ni Udaipur ni phainai hingke ba ayang 18 blok Jampui te phaidi hne ang borok no kasarta phone baike Laso hanya hitai thaisa kok sawi pair laisiwano rugi roglo bobo hai stress rog ekdom mane tamna klai ekdom zero kisa khobjak tuyo bobo hai phaya sim sase tak to rugi phaijak cancer bemar hangkai matai hemya ramjagai bok kthai ke no tonjak mani amrok hangkai yakong yang maya paralyze ama hairok kongmaya rok nathong rok ama hairok ko tabuk rugi tongta borting jak amro beng ma thangjak banya borok hamis thangbai kya hepana changtini narok media wati saya ko niche changti saya ko borok hambai jangno kaisa borok hangkai bo amtei ko mane samong chitra borai ram phire tini bo kaitor bai majara jagai bo pura bini kotor sajak amo kese bi thangka bo haman digin thangjakta bo hingke tinini je lukorok mamplik chini mamplik no nai tongnai rok no lukorok no nini kesar mungtom tongnai last kis lukorok no ang kasar nani musungo jara oro rugi phainai rok sinoro rugi boting nani hingka hangkai borok ni beding potro hingke samung borok tubuima phainai oro songsajaknai jaga ব্যবস্থা tongo thujaknai jaga ব্যবস্থা tongo jara borti tongnai rok abo haike phainani wngthong hingke chinoro masa salsa ubas tongai chwng suriwo hingke chinoro ni molwa rok jodi no rugi rok mens rok naithoke ubas tongphuru je a molwa manai
bo ubastiki angai ayang muyogungu amani bagai ang rugi rokno okong no makasaro norok molwarok bo tui phaike sao Janja mani beting kotor khai. jani jaja Tak to kesang mani sum. tak to kasang mani samoy jan jaja beding tubui phaina ningthong जों टाइम जों सुरिवै रुओ जों प्रत्येक दिन 1 तारिख बाद 1 तारिख कैसिनि 24 घंटा फास्टिंग तंगो आ 24 घंटा फास्टिंग जों एक चित्त ज्ञाता आवरनि बरकनो जों बित चित्त ज्ञाता आदिन सालसा आ सुरिमान दिनो के बित तंगनाय नखेत तंगनो अमनि बागै लुकरक जों टाइम सुरिवै रुओ तांखे बरक बरकनि जत नायकानि खायसाय तंना हंखाय बरक निजेनो संगै मासानाय निजेनो अकमातुबनाय मलवारक तुबखे हामु हायता Rangchangni takhuktai bukhuk chong obo haino detail bo jottono saikhanraka lukrok jara phainai rok bo haike phainani nang tam tumnani nang abo bebang bothung pai kok saikhanraka serai khlai ke tinini mangplik bo haingkha jara nai tongnai rangchangni takhuktai bukhuk chong nor komini bisingtui gerungdi hayakaba jara norok sa khamya engei lama maya rangri grei engei tongkha hangke abo banyo kerengdi norok kokduk number nai o sini o kilibuno norok kokduk ni bisingtui kerengdi ke tabo khanya hai last ni mangpliko chung khana mane phunuk laionai yang nai di orongkha obongkha ketal tini phaimani bebangno rogi aborok tini phaimani bebangno rogi oborok jotono phailaijak ke borongni tuibo जों mane kok kisisa mane kisa senglaini khoroksano sengmani poreno chini mangplik mani pairi renai abo hanyo mangplik norok nugui mangkhana orongkha je o center rongkha sini tabuk hachal nino jotono phajak sabrum ningthung koila sohor ningthung dungbur ningthung haikaba yang borok athal haikaba daraka mora bebango mane border ni mamang tirprani je tipra sarok obaikino sa khamiangei jotono o center phalejak Engke bini khukti sing khnalaina bo yang bo kamini phakya engke buku nini kamirok le biang nini bung tamo Ani mungka sukurani angke yasrai parani phai. yasrai yang deklai kemu Yang lang mahati. na nang le tamo ni bagi family Angke cancer rugi ang cancer hospital ba 3 mas sai tongka ka abon pore bo khumulungo 6-7 mas na jakha abon pore cancer hanen cancer hospital sogikya gar thangmai bo kemro ro jakhare ro jaka komiya gang oro youtube nugui ang oro suri jangnani phaikya YouTube nugui yoro mane sujanga phakya bo jaga bo Amoke eko itba tapeling health center ni bongni okota khana ka giro agiro kha khana yang sudu youtube nugui phaikya ta YouTube nugui nini bumu chukurani de bruma Rangchani takhuktai bukhuk chong oba hani sini bukhuk sai khanarka bongkha cancer manjagi je phaimani Engkau bah haikena social media tin nugui no bo phaiye lama siniwei lama ekdom pohorni lama nugui ekdom kuchungni lama nugui bo phaiye tabuk sak jorono bo oro kaham krungui kok saiman tongo bo haingno thinango sini bororok sini tipara sarok abono tabuk sungmung sungom mangplik no lerglak paithago hanya hai konorok toroni mane yang ko bongni stage rok norok nukhana borok boba haike oro mane program rok chalok boba haike mane naikeni khlai oro boba haike program haike ba jeo pandarok no chalugui tong ke mangplingni bisingte ingke norok nukhna o location ko yang bongni sanbuk obo tamni sijak norok nukhna ro norok video clip tinyo sasidi ang salia norok video clip tinyo norok naikeba norok no uram nang phunugui tongo orni address no kesung video clip ti phunugui tongo engke rangchangni takhuktai bukhuk chong norok jotono sak hamya angi tongba kyangke norok o center no phaidi ta male norok kerengdi norok ni sak hamnani musung ka hangke abong khang nong no phanya snang sungnai abo ni kobok maya norok bo jaga mo thangjak nai abo norok nai chokdi abo sang nong mo sawo
norok rangri sebalai doktor hai keba mutai atai rok bai kagui mayang tongkha hangke norok o center phai gdal phai di tinini amsuk joroting kok sauna rangchang takuk tai buksong norok nai tongnai rok no jotno hambai khulungkha.